Ndine Bright Mhango ndabweranso ndi video ina akapa yosangalatsa. Kodi magayi ku Malawiko sobo mumamuona bwanji? Makamaka orange squash. Tili ana ifeyo akati ukoko ndikolemera ndikuti ana akwawo amamwa sobo. Akamapita ku skuli yankaka ndeti ayikira kamba amene mpunga wa nyama ndi chani ndi sobo. Mukapita ku chipatala odwala na doctor amakuwuzani chani odwala sakudya chakudya takagule sobo azikapasa mphamvu. Ife tili ku college kumabwera ozatenga magazi kumene manena kuti tipaseni magaziwo mumwe sobo akubwezesana magazi mthupi. Sikuziwa zoti amawerenga chani amadokta amene amapagazezi zikuchitika mpaka panopa achipatala ku Malawiko ndeti sobo amankonda kwambiri ngati aspirin upange chakuti ndi sobo. Okay, ndi ku Malawiko titakunena kuti ngati kuli dance ya fuko ndeti ndi nyawu, ngati kuli chovala cha fuko ndeti ndi chitenje, ngati kuli chakumwa cha fuko ndeti ndi sobo. Sobo amaposa chani thobo amaposa madzi ku Malawiko in terms of importance. Kodi sobo ameneyi muli chani? Video imene ndapanga ndifuna ndiyankhule nanu makamaka anthu amene muli ndi ma Facebook amene mutha kuwerenga amene mutha kulandira video iyi ndikuionera. Ndifuna ndikuwuzeni kuti kusobo kucha ndichokumwa chopangidwa mu lab ndidze mankhwala zimene zichache mulibe leto ndi chani ndi orange or mmodzi yomwe ndiye tiyeni tiganizire limodzi. Okay, then nafunsa dai nake ase ndi botolo la squash kuti tandijambulire ma ingredients zimene zili mu squash ndi izizi anditumizira ndi ndifuna ndikuwuzeni kuti kodi ndi chani. Okay, number 1 muli sugar, of course. Number 2 muli madzi, of course. Number 3 muli orange concentrate extract. The orange concentrate extract amatenga orange ija kuiphwanya ndikutenga mutokometsetsa kwambiri mmene momo ndikutiyika mwina mwake ndi amaponyamo tating'ono mu squash kuti nangasi anthu asanene kuti mmene momo mulibe orange, koma ndikuwuzani ino kuti kodi achani akastelo Malawi squash ma orange amagula kuti nawo napa akubweresa ma orange inuyo. Number 3 muli chani acidulant. Acidulant muli chani citric acid, invert sugar. Invert sugar ndi sugar chape kuti angomuchosa mphamvu kumunjeza mphamvu ku lab muchipatala. Ndiye kuliso chani ma sweeteners. Number 1 sodium cyclamate. Sodium cyclamate ndi sugar wina wokometsetsa kwambiri koma amene alibe chani empty calories. Ndikuti ndikukometsetsa 30 times sugar amene mmathira kuphalayo wailovoyo. Ndi kuliso sobo wina wake kuliso chani sugar wina wake wopanga muchipatala kuti amakoma 30 times kuposa sugar amene mmanziwa inu. Sizoti amaonjezera mphamvu ayi amangopangisa lilime lanulo kuti liziva zoti ngati kanthuka ndikokoma. N'chifukwa chake sobocha kuthira kwa chonchi ndikuonjeza madzi umapezeka ngati akukomabe zili chani zidze mankhwala zopanga molamutsa sodium cyclamate. Pachizungu amati chani A952 ameneyo. Ndi amaonjezera zinthu zotchinjiriza kumene koko kuli chani potassium sorbate, sodium chani kaya ma emulsifiers. Ma emulsifiers okuli ngati achina chani glycerol ester of gum rosin ndi zina zake zoti zimapangisa kuti sobocha zinthu zija zisapite pansi. Panali sobo ina yake ananchosapo pamalonda amapeza kuti madzi amakhala pamwamba zinthu zina zake zimakhala pansi. Ndekuli amathiramonso mankhwala amene mukuti zinthu zija zizingokhala ngati mkaka nthawi yonse kuti zisamasemphane ayi ndi chani imeneyo ma emulsifiers amene wowo. Ndiye muliso chani ascorbic acid. Ascorbic acid ndi vitamin C. Vitamin C. Ndiye kuliso ma colorants zowonjezera chani mtundu. Ndiye muli sunset yellow amene amadziwika ndi zina loti chani E110 E110 ndi mtundu wa chabe ku America anampanga ban ku maiko ena ngati maiko ena anampanga ban kuti izizi zisamakhale mchakudya
koma kumalawi kuti chani tikumuyika mu zinthu mwene. Sunset yellow ndi amene amapangisa kuti soboja zioneka ngati chani ngati mandimu, soboja zioneka ngati amayikaso kuma biscuit ena amaoneka ngati ka lemon color. Sizoti atenga maorange, sizoti atenga mandimu, sizoti atenga yani zinanazi, ayi ndi chani ndi mankhwala chabe dye. Kungothirako dye kumene kuja kuona wa kantunduko kumafira zina zake zoti ngati kuti ukumwa zinthu zadzipatso. Ayi olo ndi chipatso ndi chimodzi kulibe kumeneko ndi mankhwala chabe. Ndi kuli chani sunset yellow ndi kuliso njani tetrazine ndi anampanga bani kumayiko ena ngati ku Norway amalesa kuti muchakudya makhali tetrazine. I think ku China also tetrazine anampanga bani. Kumalawi ko anampanga bani kwa kanthawi kachepa basi wabwereranso. Ndekuti magayi akuchani aku Castillo anakayankhulana nawo mabig aku Malawi Bureau of Standards chani ndekuti kumeneko kubwera basi yawo ija. Zimene zizi ndizoopsa kuti bwanji zimene ndatchula zinthu zina zingati achina chani ngati ascorbic acid bukamamomwa ndi chani ndi glycerol amapanga mabenzini ndi zinthu zoyambisa cancer. Kuliso zinthu zina zake zoti zimapanga mwana uja kuti azipanga chani azikhala hyperactive ndikuti ngati mwana ali on drugs ngati kumpasa ma drugs. Ndi kuli mmene momwe zinthu zokhuza chani ndayankhula Chinese amene zinthu zokhuza khungu zinthu zokhuza khungu kuti it affects your skin. Muli carcinogenics mmene momwe ndikuti muli zinthu zina zake ma irritants zoti it can affect your bowel movements. Zinthu zambirimbiri zoti leo madabwa kuti kodi ukamaona chani zosukira mbali ngati izi makhala mandimu yenene kodi zinthu zosukira mbali makhala zipatso zinthu zokumwa olo chipatso olo pang'ono mulibe angoyika modzi mankhwala amenewo ndi zina zake zodabwitsa kwambiri. Koma ndifuna ndikuwuze na malayi ngati inuyo mukufuna kumwa orange squash pangani wanu gulani ma orange 5 muyika mchani mu blender kaya mchani juice them ndikupanga ma orange. Koma zoti muzika gula squash and iziziso ndi achani a competition commission kumalawi kuti they should look into this chifu anthu akupanga advertising sobo uja ngati kuti ndi fruit juice ngati kuti ndi china chake chothandiza ndiye kuliso madokta kumalawi kali konse basi kuonjezapo squash kuonjezapo sobo ngati kuti anapasa ndalama aku Southern Borders. Ayi msobo muja muli mankhwala zenizeni muli sugar. Munthu amene amakonda kumwa kwambiri sobo ndiwo ali pa chiopsezo chokhala ndi matenda a sugar, diabetes type 2. Ndiye zisiyeni zimene zijazi idyani mandimu, idyani chani maoranje, pangani maoranje anu pa 10 ngati mufuna gulani chani 100% fruit juice chifa soboja. It's a national disaster. Ndi propaganda yoti anamiza anthu ambirimbiri ku Malawi kuti anthu ena amaona ngati kuti basi ngati sakumwa sobo ndi kuti iwo akusalira ndi kuti akusowa china chake mthupi. Okay, anaponyamo chani muli chani ascorbic acid, ka vitamin C, tima citric acid. That's it. Zinthu zimene zozo mutha kuzipeza kwina. Iwonso sizoti azitenga kumandimu iya apanga muchipatala. Ndine muchipatala nditi mlabwe. Mutha kuzipeza kwina. Kudya mandimu, kudya chani sabola, green pepper uja muzipeza zinezi. Koma sizoti muzipanga zoti muzimwa zinthu zinezi. Ndiye ndifuna Malawi tisinthe approach yathu kuti towards sobo. Kwa nthawi yayitali timamuona ngati kuti ndi chani ndi mteredze, timamuona ngati ndi chakudya, timamuona ngati kuti ndi chakumwa cha fuko, timamuona ngati kuti ndi wothandiza, timamuona ngati kuti ndi pa magulu 7 aja ali chapena pake. Ayi
ndi zishuga zimene zadzaoneni zoti zitha kuwononga thupi, zitha kupasani cancer, zitha kukuwonongerani thupi lanu. Ana amene amakula akumwa sobo msogolomu ndi awa mukuwaona kungolubwalubwa. Ndiye anthu amene ndinapita ku school amene mukuona video iyi adayi unapita ku college, kodi ndi chifukwa chani mumakhala ngati mbuli kumamwa zinthuzi, kumaona ngati kuti inuyo ndiye mwafikapo, mukapeza ndalama mwalandira sale ukagula zisobo 6 pack ati ine ndi dolo, ananga ndikusamalira ananga. Tagulani maorange kwa amayi amene ali munsewu, tagulani mandimu. Basi kudya ndimu limodzi you're good, you prevent scurvy, mukhala ndi vitamin C, mugwisa ntchito chani. Ngati mukufuna mutha even kugula chani ma supplements, ma vitamin C supplements, koma sizoti muziona ngati sobo uja ndi chakudya. Ayi ndi mankhwala, zili ngati kumwa chani, zili ngati kumwa izi zojobira mbalizi. Ndiye amalawi chonde musamakhale anthu opusa, mumakhale anthu opusa always. Look where you're going. Ngati for example madai amene ku America kuja ndikoti amalola zinthu zambiri, amene America ija nyama yochokera ku America ili ndi ma enzyme, ndi ma hormones. Anthu ngati kumaiko ngati ku Taiwan kuja amalesa zinthu zochokera ku America, ku England kuli zinthu zambiri zoti zochokera ku America zoti amalesa. Ndi America ili pansi penipeni pachani in terms of food safety, chifukwa choti amakonda kuthira zimankhwala ku zinthu zawo. Ndi ngati akukalesa ku America madai ena, ifeyo amalawi tikuwaloleranji? Ndijiulireni.